поделали. Да. Ну, специально не пульсовый я пизду. Keha juba ütleb, et aeg on alla tulla. Et sealt on 500 meetrit minna. Korraks seppi sööbite. Jah, jah. Lennuvõimetu linn. Upsti. The hardest mountain to climb. Yes, they also are. Okay. Jungle, you guys, and I got. Woo!
Need paar telki ongi basecamp. Ma ei tea, ma vaatsin käin. Ei saanud aru nagu. Aha. Jaa. Okei. Vaat seal on mingi lõhe vahel, ma ei tea, kuidas sellest üle saada. Jah. Kused põlevad täiesti. Küsimus. Kas selline variant sobiks need, kes siia jäävad täna öösel? Teil on näiteks kell 7 hommikusöö. Kell 8 panete asjad kokku ja hakkate laskuma juba. Saate paremasse õhtuma. Teil tulevad tüübid kaasa. Üks porter, kes räägib inglise keelt, ta teab, kui minna täpselt. Hea meelde. Ma just küsisin ka, et te teab. You got this glue somewhere? Yes. The pen is here. Here. Thanks. Tog nebat. Wait, tell me, minus 50. Vieni tu rutini, Uno.
Edas! Mul on jätkuvalt veab. Ma olen sama hea. Aga tal on kaks. Uno.